Saya tahu betul bagaimana rasanya terbangun di pagi hari dengan rasa tidak nyaman di tenggorokan, atau terganggu oleh batuk yang seolah tidak ada habisnya. Tapi tenang, karena hari ini saya akan membagikan informasi penting tentang penyebab dan solusinya. Pertama-tama, mari kita bicarakan tentang drainase pasca nasal. Seiring bertambahnya usia, sinus kita mengalami perubahan alami. Silia, atau rambut-rambut halus di saluran pernapasan kita, mulai bekerja lebih lambat. Akibatnya, lendir menumpuk dan menetes ke tenggorokan, membuat kita terus-menerus berdeham atau batuk. Yang kedua, ada yang namanya refluks diam. Ini seperti ninja yang menyerang diam-diam saat kita tidur. Berbeda dengan refluks biasa, refluks diam tidak selalu terasa seperti panas di dada. Malah, kita hanya merasa ada ganjalan di tenggorokan atau suara serak di pagi hari. Faktor ketiga yang sering kita abaikan adalah udara kering di sekitar kita. Bayangkan tenggorokan kita seperti tanaman yang butuh air. Saat udara terlalu kering, tubuh kita bereaksi dengan memproduksi lebih banyak lendir untuk melindungi diri. Tapi jangan khawatir, ada beberapa solusi sederhana yang bisa kita terapkan. Mulailah dengan memasang pelembab udara di kamar tidur. Tinggikan sedikit bantal Anda saat tidur, dan hindari makan berat menjelang waktu istirahat. Yang penting, jaga asupan air putih Anda sepanjang hari. Ingat, perubahan kecil dalam kebiasaan sehari-hari bisa membawa dampak besar pada kenyamanan hidup kita. Dengan pemahaman dan perawatan yang tepat, masalah lendir dan batuk ini bisa diatasi dengan baik. Nah, bagaimana teman-teman? Mudah-mudahan informasi ini bermanfaat untuk Anda dan keluarga. Jangan lupa tekan tombol like dan subscribe untuk mendapatkan informasi kesehatan bermanfaat lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.